Nyob zoo na, nyob zoo dua, nyob pem liaj pem teb li qub dua na. Hnub no ntuj los los nag li, tuaj hlais yees ntuj teb no dua. Tuaj khwb yees yom, ntuj los nag ces tuaj khwb yees. Tsis khwb yees ces nkim zog hlais dawb xwb ces tuaj khwb yees thiab yom, nyob los nyob tsis ua tsi thiab. Hnub no kuv yuav rov qab los txog, rov qab tham txog qaib me ntsis, txog, tham txog qaib qus na yom, qaib qus thiab qaib dib. Qaib qus yog cov niag qaib nab ib nab ob los yog cov niag qus coj los tu na, yog dib na, tias cov twg yog dib tau zoo dua na. Yuav los piav thiab qhov no yom. Hais txog qaib qus mas hais txog qhov qua thiab qhov tuaj zoo dua mas qaib qus yog tus tuaj zoo dua na. Tiam sis qaib qus mas muaj qhov xiam rau qhov tias yog cov nab ib nab ob ntawd no mas yog koj mus ib leeg los yog koj mus dib thaum sawv ntxov es qaib qus tsawg tsawg muaj ob tug peb tug es yus dib tais los tsev xwb no mas, xyuas qaib qus mus dib mas tau. Li ntawd, ho yog cov yuav kom zoo dib tiag yuav kom hawb tas hnub mas yog cov nab peb nce yom, nab peb nce mus lawm mas thiaj yog dib hawb tas hnub li qaib dib tej no. Qaib dib, qaib dib mas yuav dib tas hnub mas yus xum yog qaib dib os. Txawm tias dib tsis tshua tuaj tab sis mas yuav tsum qua tas hnub no. Xws mus tias koj mus kev deb deb yom, mus li ib hnub kev ob hnub kev koj yuav mus dib los ob peb hnub tom hav zoov koj mam los mas yuav tsum xum es qaib dib os. Qaib dib mas siab loj zog qaib qus na. Qaib qus yog tias cov niag xib qaib qus yog koj ev mus no ces ntev hnub thiab deb zus deb zus tom hav zoov ces ntshai, siab me me, siab me ces ntshai yus cov qaib dib os. Yog tias yuav mus muaj khub mus ob leeg peb leeg nce, plaub tsib leeg nce ces mus coob coob leej mus dib qaib qus ua ke ces yog cov xib qaib qus ces yuav ntshai, yuav siab me, yuav tais, txog ib ob hnub ces yuav tais cov qaib dib tas lawm. Ces yuav tsis qua lawm tsis tau dib no. Yog qaib dib no mas dib tas hnub na. Yog tias qhov twg muaj qaib qus coob coob ces xum ev qaib dib no, tsis xum ev xib qaib qus no. Xib qaib qus mas koj yuav dib tau ib ob nteeg los peb nteeg thaum sawv ntxov xwb na. Dua li yav tav su yuav tsaus ntuj ces qaib dib no ces dib tsis qua lawm na, tsis qua lawm. Ho qaib, qaib qus no yom, qaib qus yog xib qaib qus no ces tsis qua lawm, yav lig lig ntawd mus na tsis qua lawm. Yog qaib dib no ces yog dib tas hnub li no, lub sij hawm twg cuam ces qua tas hnub li mas yog sij hawm mus kev deb, mus dib deb thiab mus dib muaj khub ob peb leeg nce no ces yuav tsum xum ev qaib dib. Tias koj mus koj ib leeg es mus ze mus ib hnub ob hnub tej los yus mus ib leeg xwb es qaib dib los tau, es qaib qus na, es xib qaib qus los tau na. Cov no dib dib qaib, dib dib qaib mas paub lawm thiab. Tej thaum yus xav tias siab loj kawg nyob ntawm tsev mas hawj kawg qaib qus na. Cov no me muab koj cuam mas yeej khav tau tag ntau ti tag lawm nyob ntawm zos na, tab sis koj nkag kiag tom hav zoov mus deb zus deb zus tom hav zoov txawv nyob tom zos na, poob thab li peb tej laus ib txwm hais os. Hais txog qaib dib mas txawv qhov no. Qaib dib thiab qaib qus yom. Hnub no ces los tham me me li no xwb na. Yog tias leej twg xav mus dib qaib ua ke mus ob peb leeg no ces yuav tsum xaiv qaib dib na. Yog tias koj yuav mus ib leeg no ces ev xib qaib qus los tau. Xib qaib qus mas kuj muaj cov hawj thiab na, yog cov niag nab ob, nab ob, nab ib nab ob no koj muab txuam qaib dib na, koj muab tso qaib dib los yog qaib cov poj seej tau los kom seej tsawv mas kuj dib tau tag hnub thiab. Tiam sis mas yeej tsis npaum qaib dib tsis tseem na. Qaib dib los yeej muaj tej tug tuaj kawg nkaus thiab na. Tuaj tshaj cov xib qaib qus thiab qaib dib. Ces hnub no ces los tham me me li no xwb yom. Yog muaj hnub no mas kab mob mas ib hnub ib phav ib hnub ib phav tus leej mas ntshai dhau li. Hnub no ces tuaj hlais yas nyob pem teb no, xyuam xim kab mob thiab, nkaum kab mob thiab kom yog qhov zoo yom. Tsis tshua kam mus tab laj tej li hnub no na. Nyob tsev nyob hlais yas nyob pem teb no xwb na. Tus kuv tus no kuj yog xwb qaib qus no, tus no nab peb tiam sis mus tso tau tus poj qaib ncua los ces kuj twb ib nyuag ntau zog lawm. Tsis qua rau nej mloog, qua kuj xawv tos thiab. Nej ntsia mas, qaib qus lub xoom zoo no na. Nws tsis kam tuaj hav zoov na. Xiam daj na, xiam daj, loj siab ntshua, daj rhuv na. Xav mloog qua na, qua nciag ces nws tsis qua lawm. Kuv teb no sab tid muaj ib niag qaib qus nyob tid na. Tag kis no kuv hnov qaib qus qua tiam sis twb muaj ib tug neeg tuaj dib tiam sis mas ntshe dib tsis tau li cas, dib qaib qus tsis tuaj li cas. Kuv hlais yas tag kuv rov qab mus tsev tag, rov qab tuaj khwb yas no ces es qaib tuaj qua no ces tseem qua tid tuaj thiab. Tsis npaj dab tsi li ces tsis tau dib. Thiaj lig los tham me me no sawv daws tau paub xwb na. Peb mam sib ntsib dua lwm clip yom, leej twg los txog no los pab koj tiv tam, txhawb nqa kuv thiab. Neeg liaj neeg teb yeej zoo kawg li no na. Yog laus kawg li na, peb xyoo no tsis poob tsis pom los tsis paub yus na. Sib ntsib dua.